Мӕздӕджы районы объекттӕ хъуамӕ федералон программӕмӕ бахӕссой. Уый тыххӕй хицауады минӕвӕрттимӕ ӕмбырды фехъусын кодта Битарты Вячеслав. Бирӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы Павлодольскы станицӕйы ауазӕн саразынмӕ. Уый адӕмы хӕдзӕрттӕ хъахъхъӕндзӕн донивылдтыты рӕстӕг. Ацы объект бахастой республикӕйы цӕугӕдӕттыл ауазӕнтӕ саразын кӕм хъӕуы, уыдоны хыгъдмӕ. Ныридӕгӕн уал ацы хъуыддаг аиварс кӕныныл дзырдтой Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Алексей Гордеевимӕ ӕмӕ федералон министрады уӕнгтимӕ. Фыццӕгӕм сентябрьмӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕной проекты сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй куыстытӕ райдайдзысты фидӕны аз. Уымӕй уӕлдай ма 2009 азы федералон программӕмӕ бахӕссын хъӕуы Черноярская станицӕйы ног скъолайы арӕзтад. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта Хъызлары культурӕйы хӕдзары бындурон цалцӕджы проект бацӕттӕ кӕнын дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Мӕздӕджы районы рынчындоны фидӕны аз фӕзындзӕн дадзинтӕ дзӕбӕхгӕнӕн центр. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан ацы хъуыддагмӕ йӕ хъус дардзӕн йӕхӕдӕг. Уӕлдай ӕргом ма аздӕхтой фӕндӕгты уавӕрмӕ. Дыууӕ миллиардӕй фылдӕр бахардз кӕндзысты Мӕздӕг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн фӕндагыл. Фӕндаджы дӕргъ уыдзӕн 57 километры. Ацӕудзӕн Зилгӕйы, Бӕтӕхъойы, Хурыхъӕу ӕмӕ Малгобечы рӕзты. Ацы азыл бахардз кӕндзысты 350 милуан сомы. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фӕндаджы арӕзтад хъуамӕ адӕмы ӕрвылбоны цардыуаг ма бахъыгдара.